Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Ken ni pagayam Marisa adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Teenager akpay idi napasaran mi atallo nga kakabsat ti nakaro arigat ti biag. Gapo iti kina irresponsable ti amami. Malaksid nga agsugal, nakaro pay ti panaginom na iti arak, ken nagbabae pay. Negosyante dagiti naganak ko, buy and sell iti nateng ti trabaho da. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marisa, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Di naklapdan iti kayat kong aramiden. Mawatam, ha? Wan lakay. Naawata. Di nakbibiyangan. Kasanon dagiti anak ta. Nasken nga agiskwela ta. Wanin bibiyang ko kada kayo. Makamu kayo niti biyagyo. Saan lakay? Di na kami panawan. Makapabwisit kayo amin. Mami? Sinaktan na kakadimanan ni Daddy? Saan, Marisa? Limtag manan day tapingping mo. Diniswan na ka manan. Naitugtog lang da ito'y idinturon. Kaasi tayo mat, Mami. Adon ti utang mo. Awan pa'y kwarta tayo. Di ka madanagan, anak ko. Kabalak nga isakad ti panagbiag tayo. Huwag kaya, agasam man kit di da ito'y limtag arupak. Make up ang basit tapno sana madlaw. Apay, Mami. Mapanak ag trabaho. Awan inted ni dati makwarta. Barang adda nateng amabalin ko ang magatang kan maila ko dita trading center. Sumurutak, Mami. Kadwan ka. Apay nakasanglas ka, Linda. Napudot ti panawan. Asino na ita balasang akadwam? Iso dahi ni Marisa. Inauna nga anak ko. Nagsaya atin. Nakita. Ken mamamok iti personal. Kasmutla iti kapintas mo. Ti kapintas ti anak mo. Agyamanak, sir. Anya, sir. Uncle, ti kayat ko ayawag mo kanyak. Nabayag kami nga gayam iti inam. Awan pa'y mo tinagsangpet anateng. Hintayo payag merienda. Umay ka, Marisa. Umay kan. Nasingpet ni Uncle Muruti. Umay ka. Maala, si Kante Agorder iti kanin tayo kada uncle mo, anak ko. Wen, Mami. Ijay ka counter nga Agorder. Sige, Mami. Dinanog na ka manan nila kay mo? Problema ti kwarta, Rudy. Allowance dagiti anak ko. Kan kastamatan ti kanin ni. Ikang ka. Mabalin ka di matabaybayan kayo. Manuti ka sa kulang. Ada kwartak ita. Agyaman na iti tulong mo, Rudy. Nasaya at kaunay ataw. Marisa, naitid ko ka din ti allowance mo, anak ko. Wen, Mami. Mapanak a grocery inton madamdama. Anya ti kayat mo agatangak. Inikan na kaday jay arudi iti kwarta. Saan? Kwartak da ito eh. Nakitak nga nyawatan na ka iti kwarta, Mami. Asino kumati sa baling asitgak nga saan nga iso? Adda ka di relasyon nyo? Awan. Anya ka di asaludsod da ita. Mami, dakas ti makirelasyon iti sabali. No addan asawam. Saan ka di? Ay naanak ko, awan relasyon mi. Agayim kami laeng. Kaya't naklaeng atulungan. Ammo na tirigat tayo. Ala, awata mo da ito'y allowance mo. Nakagatang kay ti laptop mo? Wen, second hand laeng.
Kunak man no awan kwartayo. Inutang ni Mami. O sige, aramidin tan ti project ta dito yung laptop ko. Sige man. Imbag man tatalaptap mo apagkaramidan ta iti project ta. Saan ang mabalin ayawid mo ti babaim dito'y balay? Tapay asaan? Balay ko mat dayto ya. Sige, aramidam day tataidarum ka. Anya? Saan akon abasta aguli matlatan? Jak itulok nga yawid mo dito'y balay ti babaim. Anya pa'y latar aramidan nyo! Pumanaw kayon iti babaim! Pumanaw kayon! Inyawid ni Daddy, di babae na dito yung balay. Wan, idiawan kayo. Ngam pinapanaw ko ida. Anyamatan ni Daddy. Saan na lang arudan nga aramidin dagiti responsibilidad na kasama? Mangyawid pa'y iti babae. Jak itulok nga aramidan na dayta. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Wan gaya. Kumusta ti laptop mo, anak ko? Us-usar mo't laang. When, Mami? Ginatang ni Uncle mo Rudy dayjay. Kunak no inutang mo. Imbagakan ko na. Kat gimatang matagagos. Nasingpot mo't gayam at talaga ni Uncle Rudy. Wen awan bisyo na. Napaggraduan na matanda giti anak na. Balo ka din, Mami? Saan? Si bibiyag pa iti asawa na. Kasanon no maamuan ti asawa na at tultulungan na tayo. Amangan numang parnoy iti gulo, Mami. Saan mat siguro anak ko? Ayun gayam, inton bigat, saan kayon nga ag-commute kadagiti kakabsat mo? Apay, Mami. Nakagatang iti baro alugan ni Uncle Yu Arudi. Ison ti mangitulod kada kayo ija iskwelaan. O Marisa, apay asan ka ngagtagtagari? Mababainak namin kan ka, Uncle Rudy. Apay at tultulungan na kami. May bagak matan ka, agayem ko ni Mami. Kasanon no maamuan ti asawam. Nga adda tultulungan asabali a tao. Good provider ak iti pamilya, Marisa. Diyak iti baybayan. Iso siguro ti rason no apay nga agtutuloy latta ti panagsangpot ti swerte kanya. Kasi nakagatangak iti brand new alugan ko. Wen nga rod, nagpintas to'y lugan nyo, Uncle. Ne, asidagtan iti universidad apagis iskwilaag. Anyo oras sa malpas ti klase? Ano ata oras ko? Umay kan tuman ng sukunan. Kastamat nagiti kakabsat mo. Uy, bungga ka, girl. Ada nice car. Anang itulod kan ka itay. Nakita. Lugan ni Uncle ko dayjay. Ada uncle mo a rich man? Adamot Ilugan naktuman mat ijay. Wento Iti kasta. Kaslaak mat baknang akas kan ka. Mami, anya tinapasamak. Ni Daddy Yu, tiniliw ti pulis katimbalod na. Taapay. Natiliwan da ngaglaklako iti illegal a droga. Anya? Amangan na saanan ang makarwar ni Daddy Yu iti pagbaludan. Mapantayo bisitaan ni Daddy Yu ijay pagbaludan, anak ko. Apay nga itadaklaan nga umay bisitaan, ha? Saan ka ko mga agungot akas na? Daddy, binisita da ka. Iso asaan arumbang nga agungat ka akasta? Hoy, Linda, denggam ti ibagakan ka. Anya day ka? Irwardak dito pagbaludan. Mangbiro ka itinalaing nga abogado amang ilaban iti kasok. Diyak kayat ti maibalod. Ammom ka din numano ti bayad ti bagbagam nga abogado. Kasanon ti panagadal dagiti anak na. Nuuna ti bagbagam a panangilaban iti kasong.
Kaya't mo asawin, bay-bay anak laang dito pagbaludan. Amo mat adakas ti aglako iti illegal a droga. Ngam apay nginaramid mo. Mano ti pagad adalak nga anak ta. Oh, sandak ang mabalin abay-bay an ditoy. Siyak pay laang ti ama. Isu anasken at tulungan dak ang makarwar ditoy. Nabuyak ijay TV, tinapasama ka ni Daddy, Marisa. Nabuyam. Aduda gayam ana-aresto. Ngam iso tinaalaan da iti kaaduan at droga. Kasano da itan? Kayat na ang makarwar iti pagbaludan. Ngam, kasapulan ti dakkel agatad. Ay, wen kasapulam ti abogado ang mangilaban iti kaso na. Jak amo no pangalaan mi iti dakkel agatad. Dakkel a problema da ita pinarnoy ni Dadin. Wen nga ron, idi pa'y laeng. Puro problema ti ipapaahin na kada kami. Puro sakit tinakam. Iso nasaysaya at siguron no maibalod. Tapno saanan ang makaramid iti kalukwan. Kan saanan ang masaktan ni Mami. Idi pa'y ama ditirik na, Rudy. Ngam ita, adadan akimaro, nakapsutak. Umayak kita madlang di tabalayo. Ngam, ada ka di tabalayo. Ala, basta di ka baybayan. Urayan na, umayak on. Bye. Marisa, anak. Umay ni Uncle Yo Rudy dito'y balay. Kasta ka ni, Mami. Nagsakit ka. Kasano kami kadagiti kakabsat ko. Di ka madanagan, anak ko. Umimbagag matlaang. Ipanak ka no ni Uncle mo Rudy di ospital. Kasapulan ang maopiraan ni Mami yo. Di ka madanagan. Sigurado dagiti doktor. Asumaya at ti kasasaad na no maopiraan. Ang awan kwarta pagbayad mi, Uncle. Ay na, kunakmat kada kayo, adi kay baybayan. Adula una yung tinaitulong yung kada kami. Yo panunutan da ita. Ta sino kumati agtitinulong no sana da tayo. Agyaman ako na ikan ka, Uncle Rudy. Di ka agdanag. Nakasagana ak atumulong kada kayo. Kumusta ni Mamin? Nayawid min, agpapaimbagan. Manumot nga daw nga absent ka. Win nga ron, Asino nga iti kadwa ita ni Mami medyo balayo? ni Uncle Rudy. Uncle mo ka di talaga? Saan? Aw-awagak lang iti Uncle. Nakaanos kada kami. Agigyan ka di iti balayo? Italaang, taawan kadwa ni Mami, no agiskwela kami. Adan samot relasyon da ka ni Mami. Diyak mo. Diyak dinamdamagan Mabainak mo't amang damag. Kasanumot ngamin, naibalod ni Dadim. Wan nga rod. Saan mi pa yan anabisbisita? Apay ngay. Isuntumot lang nga ungat na mapan mi bisitaan. Kayat na ti rumar iti pagbaludan. Ngam awan ti usaran mi akwarta para kan kuana. Si kanton ati manggastos, inton makalpas ka iti panagadal mo. Congratulations, Marisa. Agyaman na Uncle. Gapo iti adu at tulong mo kada kami. Iso anak kagradwara. Kablaawan ka, anak ko. Thank you, Mami. Ngam, apay akas lang nakalidliday ka. Ay, jakman mo ko ni Mami yo. Imbes ko maamaragsakan ta nakagraduar kan. Tiyak malapdan ti agsagit, anak ko.
Mami, itataнаkalpasa kon. Siyak mo timang tulong kan ka. Kan kadagiti kakabsat ko. Nasayat day ta, Marisa. Intayon. Agawid tayon taagur-urayan dagiti bisita ijay balay. Celebraran tayo ti graduation mo, Marisa. Nagadugayam ti kabagyan nyo, Marisa. Imay dan sa amin di ti graduation party. Wen nga rod, ngam idi agrigrigat kami. Awanda. Marisa, mabalin ka di nga agsarita ta? Wen angkal. Mabitlang friend. O sige, urayan ka. Marisa, kalpasan da ito'y apanagsarita ta. Kaya't ko akasarita ni Mamim. Amok analiday ita. Taapay, angkal. Agpakada akon kada kayo. Anya? Ag-migrate kami ni JUS. Kaduak ti pamilyak. Angkal. Kaya't di mo baybayan ni Mamim kanda iti kakabsat mo, ha? Panawan da kami matgayaman, angkal. Anya nga rod. Adakat nga rod pamilya. Panawon matan nga ipaay ko tinananay nga oras ko. Ken panawon ko iti pamilya. Wan, angkal. Kat ulitak manen. Agyaman ak unay iti adu at tulong mo kada kami. Addan masnop at trabahok ita, Mr. Lonely. Siya ti breadwinner iti pamilyami. Jak matan kayat apagtrabahon pa'y ni Mami. Si mardeng matan ti komunikasyon da Mami kan Uncle Rudy. Kat ti amak, adda pa'y laeng iti pagbaludan. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, agyamanak iting kapanang ipatulod iti kapadasam. Tay kunada nga ruden, awan ti panubok asaan tayo akabaala na sulbaren. Kasanuman kadagsenday ta panubok, basta kumamang tayo, iti apo anamarswa. Nasayat unay, ti pangrunam ti panagadal mo. Ket gapo iti dayta, saan na nakasapulan nga agsanggir kayo iti sabali, takabaalan yun ti tumakder, iti bukod yu asaka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Marisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan a Marina, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kinnan ko, dagiti amin asaok. Idi syakmeten ti agayat. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marina, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Jak kayat dayeng agar-aram kan kaloysa. Saan kang agkam-kam mali amang sungbat kan ko na? Siyak mati makiasawa manang. Apay nga asikat yagpili iti pakiasawa Apay, kayat mo dayjay a Jefferson nga artok. Uray artak ata nagagatmat. Kan nagwapo pa'y manang. An-anuam ti kinagwapo na ngay? Ni manang mat. May mayat mat ati gwapo apakiasawaan ngam tay pangit. Ay agtal na ka. Makisasao ak itilimpyo kan kaloysa. Sanak nga minapakibibiyangan iti kayat ko apakiasawaan. Apay, kayat mo may tuladakken ka.
30 ti tawin mo nga maawan pa'y kaayan ayat mo. At least, awan sakit ti ulo. Kayat mo nga ron, kagbakbakit abalasa. Ay naading ko, no bartag to pa'y mutlang ti pakiasawaak. Uray agbakbakit aklatan abalasang. Mabit lang, umayan. Naimbaga malam mo, Manang Marina. Awan tinaimbag amalum kanya, no day tarupam anabartag ti makita. Ha? Ni Manang Marina, mat. Adda ka din ni Loisa? Ada, ngam nakaiday ti kwarto nang agin ina na. Adda ko maitid ko kenkwana, Manang. Ala, iyag mo ta siya kun timangtad. Saan ka diya mabalina sa ka mismo timangtad, Manang? Dagulit ka mata niya. Agin ina na kunaklang arudan. Ala, iyag mo ta siyak to timangtad. Sige man laingan. Oh, ito eh. Pakitid mo tulatan na, Manang. Ala, agawid ka nga rudan. Tadyak kaya't ti makakikita iti bartak a tao. May gayam ni Jefferson ngam dinak man lariniing matmanang. Sangwam di na bartak. Oray na bartek ni Jefferson ta saan matabastos. Nadayaw latamat akasarsarita. Anya? Anya launay ayat ti impakpakan ken kaday di alalaki. Takas talaunay ti panangisakit mo kan kuana. Basta, ay ayatek ni Jefferson. Oray anya ti ibagbagam manang. Saan na kami ang mapaghinadayo? Sa dino ti ayan ni Loisa, nanang. Ay napan kano iti ayan ni Jefferson. Anya? Ta iso pa yan ti mangidanon iti bagina. Kat no di mumat ngamin kano kayat ani Jefferson ti umay ditoy. Kasano ket umaymet anabartak. Anak, saan mon ama isuro di kabsat mo? Bay amlat ta kuman adito'y dabalay nga agtongtong ka ni Jefferson. Takanunungan nyo ka din ni Loisa, nanang. Kayat yo ajay bartak ti pagtinagan na. Ay, uray bartak ni Jefferson. Taawan pa'y mat nadamag ko amade ngay naramid na. Saan kit din amading aramid ti panaginom? Ay, saan mat? Basta saan anakaro. Kan saan nga apa ti birbiro kan ti tao, anakainom. Ay basta, awan makitak anasaya at iti tao anakainom. Mapanak ijay balay da Jefferson, taiyawid ko ni Loisa. Apay pa'y lang nga sinurot nak dito'y balay da Jefferson manang. Agawitan, mangibabain ka. Si kakit din ti mangidanon iti bagim. Diyak kaya ti agawid manang. Masikuga kon kat ni Jefferson ti ama. Anya? Ay nagawan lakit din ang panunot mo, Loisa. Nagpasikog ka iti may sama martak. Ay ayatek ni Jefferson manang. Iso ti kayat ko apakiasawaan. Ay jak amo ti sawagan ka, Loisa. Ikasar na kano ni Jefferson manang. Ala, agawid kayo nga rod ijay balay. Tapag tutungtungan tayo ti kasaryo. Good. Awan matlaang naramidam, gayam. Ay, awan ta sinikugan na matan ti kabsat ko. Ay, masurunak ka talaga. Talagaan na ilab di kabsat mo ka ni Jefferson. No, anyakit di ati nakita na iti dayji alalaki. Kat no naggwapo mo't ngamin ni Jefferson. Oho, oray gwapo at abartak mo't. Makiasawan di ading mo. Si Kangay, kaano ka mo't ang makiasawa? Ay na, friend. Kasano ang makiasawa akat awan mo't boyfriend ko. Kasano, kat jay saan abartak ti birbirokam. Ay, amin samot alalaki itan kat umin-inom iti arak. Oh, dagbakbaketaklatan abalasang. Ay sos, saan mo ama enjoy ti agbyag no kasta gayam? Manang Marina, kaya't nakakano nga isala ni Manong Luis. Asino a Luis? Dayjay man soldado kano dayjay manang. Kasinsin ni Jefferson. Agkatawunan kayo. Jay nakasango iti lamisaan a pag-inuman? Wen manang. Manglukluko ka kadi. Amom akagugurak ti bartak a tao. Kursunada na ka nga rod, manang. Ay, diya kaya. Ni manang mo't. Naggwapo nga ta ni Manong Luis. Uray gwapo ta bartak mo't. Saan anabartag manang? Nakainom laang. Nag
Agwapo nga paiso. Ngam sayang tagin inom. Timakda. Agturungan dito'y ayan ko. Apay nga yan. Agtigar-gar matandag iti tumang ko. Ay, Marina. Apay nga mong tinagan ko. Dinamag ko ka ni Luisa. Kabsat mo matgayam. Kat, apay nga inasitgan na. Mabalin ka di nga isala ka. Saan? Balasan ka. Saan ka di? Wan, anya kumait na. Awan mo't siguro ti dakas na no agsalata. Diyak kaya't ti makisala iti nabarto. Saan ka na Bartek? Nakainumat laang. Uray pa'y. Apay ka di naghatap ka. Siguro, kursunada nakmat. Anya, nagpuskul mo ten tarupam. No saan nakakursunada? Agsalata nga rod. Please. Sige man lang, dagulit ka. Amom ka di. Ana idumduma ti kinapintas mo. Ay na, sumardeng kan amang paspasablog kanya. Agpaiso ti ibagbagak. Saan tan nga ubing? Natangan ta. Iso aprangkaan ka. Marina. Agayatag ka. Si kala ang tinakarik na at iti kastoy. Saan ka akayat? Diyak kayat ti lalaki nga umininom iti arak. Ita panawan. Adda ka di pa'y lalaki asan nga umininom iti ara? Apikit din nga awan. Asino? Ibagaman kanya? Sa anak pa'y anak kasapol. Saan kanton ang makasapol? Iso asyak laangan. Sikati, Di ayatam. ay agtal na kami. Agmauyong ka kadi. Agmauyong siguro na gapukan ka. Uston, mapantan agtugaw. Okay. Ket agyaman na ka. Tay manugot ka nga isalak. Diyak tumalipatan da ito'y nga aldaw. Apan nakamamukin ka. Agtalinad ka. Dito'y pusok. Anya tinagan yan ang isala ka rin ka, friend? Ay, nagwapo si ka. Nagmaya, titaktakder na. Luis, soldado ka nun. Nagaram ka di kan ka? Binulatsing na klaong. Anya binulatsing? Gapo tadyak amo no agpaypayso ti imbagbagana. Ken uray man no agpayso. Saan kumatlaang akayat? Gapo tagin inom iti arak. Ay na, sinayang nulaang no saan mo akayat. Bumakit ka lang araw doon, nakapilpili ka pa'y laang. Anya ti kayat mo asawan na. Saan ka kadi amadanagan, amabakutan? Ay na friend, saan aday ta ti pakadanaga? Anya nga ro ti pakadanagam? Jay agtinagak iti barte. Ket pag problema akto iti tong palbiag. Anya, kumusta ka iti sidong ni Jefferson? Naragsakak manang. Uray kas dyan ni Jefferson, tanaasikaso kanya. Saan ka pa'y nga agproblema iti kinabartak na? Saan mat una yun nga gininom mana? Kumaykan bakit? Mga nain, nakaidasara kaon. Ni Jefferson ti para luto? Ay, uwan manang. Saan na kayat nga gunayak dito'y balay, tamangan ka nun mabanog pati ni baby. Ha? Anya yat yar aramidan bakit? Ay, ne, adda ka matgaya manang. Apag gusto. Nakaidasara kon. Umay kayo, tamangan tayon. Si kakaditi nagluto iti daytoy Jefferson? Wan manang. Nalaing kagayam nga gluto. Isungarod akas lamabain ngagluto no maminsan manang. Kababain matitiluto na. Tsambalaang manang. Awan kaya manang. Pakumustahan na ka ni San Luis. Umay to ka no agpasyar, numalpas ti misyon da. Medyo adayo ngamin tinakaidistinwan na. Kasta ka di? Jefferson, talaga ka di abarupay dayja akasinsin mo? Wan manang, napili mo't iti babae dayjay. Awan pa'y nadamag ko nga inaram na. Mas dawak, tay di nakita na ka, kat kunana mo't tinakursunada na ka. Ay na, amangan nukun kuna na lang dayjay. Ken may sa Jefferson, saan akayat ni manang Marina ti lalaki nga agin inom? Agpay sumata ti ibagbaga ni Jefferson. Kinapod nun,
Iso anapanak ijay balay da. Takayat ko ti makangag iti damag may papan ken ni Luis. Iso matlagayam asaanan ang nagpakita kanyak. Tadagayam misyon da. Iso matlagayam ako na nang agtali na edak iti puso na. Agayatak ka din iti may samat abartak. Apay ako na ni Luis. Asaanan unay nga agin inom ni Jefferson. Di mabalin mat nga ta, nga isardeng ni Luis ti aginom. Ay, Marina, flowers for you. Luis? Apay anak intut ka. Kailunak ka di? Tila ibagbagam. Imbag man ta nakasubli ka gaya man. Siyempre, ingkarik iti bagi ka. Nga uray anya ti mapaspasamak. Sublian ka, asublian. Ala, umunag ka nga rod. Tapno saan adito iti pagtungtungan ta. Agyaman anak. Agtugaw ka. Agyaman ak manen. Ita, kumusta ti ibagbagakan ka? Ibagbagam nga. Tay ibagbagak. Adamo ka pala ang amakita. Katagayata kon kan ka. Sinublian ka. Tapno maamuak ti sungbat mo iti ibagbagakan ka. Talagang alisto ka matan niya. Mapmapanan ti tawan, Marina. Ibayag ta ka di pa'y daytoy. Sayang ti panawan. Pues, kastoy mat ti maibaga. Sungbatan ka, numaikarim lakit di asaan kan nga aginom. Narigat ti agkari. Gaputadyak kayat amasakitan ka. Nudyak tumatungpal ti karik. Saanak matabartek. Aginumak paminsan lang. Ipalubos mo kumamat day ta. Alang arot, bayam apanunutak pa. Saan mo na panunutan? Wan ko namon, tagkasartan. Balasang ko. Anya nga men, tipod no amarikrik nam. Agayatak matan kin ni Luis nanang. Ngam kasanon ti sinasaok. Ajak kaya ti makiasawa iti Barta. Kat saan mat nga rod abartak ni Luis? Kasano, no kantyawan dakto. Amangan no ibagada akinnan ko dagiti sao. Apay nga min ayah at ibagat ita o ti pampanunutab. Apay, isuda aya ti makaparagsakken ka. Nanang. Ay, makikalay sa kakit dahin. Tapno saan ka nga agbakbakot abalasag. O anya, umanugot kan iti bagbagak. Wanan. Kung nagtupay kat, akor sunada nakmat. Pagkunamot iti dayta. Saan ka di? Amom ka di. Nga ididamo ka ang makita. Kursunada ka. Hangam, kaslada butang kong umasidag. Sinugsugan nakla ang tikabsat mo. Isukan no ti makam mo kanyak. Anya? Iso anak ko itinakam ko. Kaya't siguro matikabsat mo ang makiasawa kan. Amom ka di ajak kayat ti Bartek a lalaki? Amok. Ngam amok mat itibagik asa anak abartek. Aginumak lang sagpaminsan. Ti amok ngamin, basta inom ti may sa lalaki, Bartekan. Saan ka amadanagan? Itatay manugot kang agkalaysatan. Kisayak, ti panagin inom ko iti arak. Ita, addan dua nga anak mi ni Luis, Mr. Lonely. Ket naragsakak iti panagden nami kas agasawa. Tuy pagayam mo, Marina. Agyaman ak pagayam Marina iti daytoy apakasaritaam. Saan met nga amin nga umininom iti arak ket dakes ti ibanag na. Saan met ama iparit ti uminom. Nulaket ta saan alabsen. Tay kunada nga ruden, amin analabas ket dakes. Ngemkit di, numaikat mo ti panagin inom mo, mas nasaysaya at manen. Ket patyak a mas naragragsak pay ti pamilyam, numaikat mon dayta abisyom.
Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Marina, manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan a Mario at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat ko atenglen ti biag ti asawak, gapo taay ayatek unay, kat jak kayat nga umadayo kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mario, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Talaga ka di nga ipilit mo ti kayat mo, ha? Apay ka di andinak maawatan, Mario. Gapo ta ara-aramidam ti amin na saan ko akayat. Anya nga ro ti kayat mo nga aramidag. Surutak latan ti kayat mo, nga uray sa anak mat anaragsak. No ay ayatin nak. Aramidam lagi ti kayat ko. Anya pa lang ti sapulam kanyak. Maipaay ko mat ti amin ken ka. Ngam, apay akayat mo pa lang ti agabroad. Tapno may apply ko matlaang ti inadal ko. Saan kat nga agbalinak laang nga housewife? Uray housewife ka laang, ta maipaay ko mat amin na kayat mo. Pasensya kan, Mario. Ngam ituloy ko ti panagabroad ko. Sana bali tawan pa'y mat anak ta. No ituloy mo ti agabroad. Kaya't asawon day ta, amakisina kan kanyak. Kat di nak to mababalaw no makabiro kak iti kasukat mo. Kat iyawid ko diti balay. Sige, makaammo ka. Adakin ka no day ta ti pagragsakan. No kasta, pinatuloy ni Mariel tinagabrod. Wen mama. Kaya't asawan day ta, anapat patag ti arapaap na ngam iti sika. Nasakit tinakam ko. Maitad ko mat ti amin na kasapulan na. Ngam saan pala nga umdas, kaya't nakpala apanawan. Kat, anya ti planom ita. Makaamun iti biyag na mama. Isang pet ko dito balay ni Christy. Anya? Ay ayatem ka di ni Christy? Dakkel ti panaggusto ni Christy kanyak mama. Patya ka masursurok tong ayatan. No siya ka maysa. Saan mo nga aramidan ti kasta? Urayam latan ti isasang pet ti asawam. Nagtangkan mat ti ulo na. Isa makaamun iti biyag na. Saan mo to nga taapagbabaw yan day ta? A desisyon mo? No kasta. Talaga apinanawan na kan ni Mariel? Wen, ket aday jayakan ka numayat ka. Oh, anya day ta, Mario? Kaya't ko asikan ti agbalin arena iti balay ko. Tangay pinanawan na ko ni Mariel. Ang paiso, Mario? Apay, saan mo ka di akayat? Kayat ko launay. Amumat na nabayagan nga gusto akan ka. Uray agbalinak akabit, kat ayos laang kanyak. No kastangaron, irubot mo amin na nagamit mo, taagawit kanton iti balay. Manang Doria, kaya't ko nga idulin mo amin na gamit ni Mariel. Ipan mo amin iti bodega. Agrama nagti picture mi, hindi nagkasar kami. Ha? Apay ngay, sir. Gaputa isang pet ko ni Christy dito balay iti mabiit. Apay ngay, sir. Amo ka din ni Ma'am Mariel nga isang put mo ni Christy. Awan pabasulan na. Imbagak mo't ano patuloyan na ti agabroad kat di nakpabasulan no makamiro ka kiti kasukat na.
Anya nga itinsungbat na itiday tangay bagayo, sir. Anda ka no kanyak. Makaamuak ka no. No iso ti pakaragsakak. Sigurado kayo ka din itiday ta a desisyon nyo, sir. Sigurado ako, manang. Iso nga aramidam mo ti ibagbagak nga aramidam. Ala ang arod, sir. No iso ti kunayo. Ita, taadda akong diti balay mo, Mario. Aramidak ti amin. Tapno saan kang agbabawi anang iyawid kanyak. Pagserbian ka. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Agyaman ako na, Kristi. Agyaman na kiti nalao sa panagayat mo kanyak. Sapay la ko ma. Tamasursuro nakmatan nga ayatan. Katlipata mo day siya ang Mariel. Pangasim. Saan ta ko man napagsaritaan ni Mariel? Sorry, Mario. Pasensya ka la kuman. No saan mo akayat na pagsaritaan ta ni Mariel? O di sige, saan kon adakdakamatan? Saan mo akayat ang mapagsaritaan ta ni Mariel? Ngam profile na matikit kita am. Ha? Anda ka ba't gaya minti malikod ak, Alex? Diyak na siputan ti asidag mo. Gapo, ta nakakonsentrate ka itiladawan ni Mariel. Diyak man na mo. Kagurak ni Mariel. Hanggang kailiw ko matunay. Kasla diyak may turid na sana makita tiladawan na iti Facebook iti may sangal daw. Kanayo na birbirukan na iti matak tiladawan na. No kasta, saan mo pa'y ang nalipatan ni Mariel? Dahil tatipod no, Alex. Kasano ang malipatam? No binigat mo't aming mingmingam tiladawan na? Gaputa diyak kayat alipatan. Apay nga rod nga inyawid mo ni Kristi? Gapulang iti sakit tinakam ko ka ni Mariel. No kasta, kaasilaang ni Kristi. Gaputa us-usaram laeng. Kinapudno na. Masyanak matlaeng, bro. Kaya't ko asubadan tinalao sa panagayat nga ipagpakita kanyak ni Kristi. Narigat asurwan ti puso. Uray anya ti aramidag. Saan ko malipatan ni Mariel? Tsaka mo, noon niya ti adday ti dayjay a babae. Ladawan manan ni Mariel, tikit kitaam? Kristi, adda ka matgayam dita. Aging ga ka di ita. Kat ni Mariel pailaang tilinaon ti puso. Sorry. Adda lang amin nakaistorya kanyak itay. Nga damaro apost na, isaan nalagit ko akinita. Saan mo asinong batan ti damdamagakan ka, Mario? Anya itayan ti damdamagam? Kunak, aging ga ka di ita, kat ni Mariel pailaang tilinaon ti puso. Saan ba't nga ti kasta, Kristi? Awan sa pulag kan ka. Kaputa, nalaos ti panagayat nga ipapariknam kanyak. Nasaya tamom day ta, Mario. Pangasim ko, mamat. Saan mo nga iparupa kanyak nga aging ga ita, kat ni Mariel pailaang ti adda iti puso kan panunot mo. Anya ka di ti mapaspasamak kan ka, iho. Saan mo ka di pa'y analipatan ni Mariel? Ha? Apay ka di adamdamagan nyo, mama. Nagipulong kanyak ni Kristi anakita na ka. Akit kita tiladawan ni Mariel iti Facebook. Masaksaktan unay ni Kristi. Masyanak matlang arod kan kwada. No saan mo matlaang amaayat, nasaysaya at no isinamon. Kasladyak may turid ti makisinakin kwa na, mama. Diyak kayat napasakitan ni Kristi. Gabutan lakasing simpet kanyak. No kasta nga rod. Saan ka kumamot nga agar aramid iti pakasairan na? Payan nyo, mama. Pilitak ti sana makaaramid iti pagsakitan tinakam ni Kristi.
At baro a post ni Mariel. Naghawidan dito Pilipinas. Kat agtrabaho gayam itay ti may sa akalatakan nga ospital. Talaga adinak pinagan ano iti panagawid na. Siguro, amunan nga nyawid ko ni Christy dito balay. Oh, kaya't ko ang makasao ni Mariel. Apay nga ka dito eh. Kumusta kan, Mariel? Okay lang, Mat. Sika, kumusta kayon ka ni Christy? Nagawid ka gaya man. Ngam di mo man lang pakpakam mo kanyak. Anya pa'y lang aga po. Katadan sa balya kadandan nam. Ure adda sa balya kadandanak. Sikapay lang tilinaon ti pusok, Mariel. Anya, apay nga rod anaaramid mo nga inyawid ni Christy. Gapuday ti sakit tinakam ko iti papanaw mo. Ngam, nagkamaliak. Gaputaging gayta. Saan ka malipatan? Oray siyak, Mario. Nagkamaliak. Sa anak la ko man na nag-abroad. Gaputa iti kaadak ija abroad. Naamiris ko ajak kayam kabalan ang mapukaw ka. Aging gaita. Sikapay laang magtilinaon ti pusok. Oh, Mariel. Pakawanan na kumano nakaarami nagtimadi. Tsaka mo no kasano nga ornusan tati amin. Kaya't ko asikati makadinlak iti agnanayon. Kasano ni Christy? Kasarita kiti nasayat. Ngam saan ko abiglaan? Inutak nga ipudnokin ko na ti amin. Asikapay laeng ti ayatek. Nakaluto ka din ni Manang Doria? When? Ibagam nga rod, tagid asaran. Sa dino tinagkapuan? Anya ka di asaludsod na ita. Siyempre, iti trabaho. Sigurado ka? Wen. Ape ka di? Awan, agdamdamag aklaang ma. No kasta, nagkita kayon kan ni Mariel? Wen, mama. Dinanon ko iti pagtrabahuan na. Kat, kumusta mo tan ni Mariel? Naragsak ka di ita iti biyag na? Naamwa kasyak pailaang ti ayatin na. Kat pagbababaw yan na ti panang pano na kanyak. Anya nga ro ti desisyon mo ita? Magsindublianak ka ni Mariel, mama. Kasanon ni Christy? Inutak ka kasarita. Sigurado ang masaktan iti husto day jaya. Gaputan na laos ti panagayat nakan ka. Awan maaramitak, mama. Gaputan ni Mariel ti ayatek. Kat jak kayat ang mapukaw kumanen. Amangan no adda kayat mo nga ibaga kanyak. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Kunak, amangan no adda kayat mo nga ibaga kanyak. Anya ko ma? Mario, amok nga addan dito'y Pilipinas ni Mariel. No kasta, amom gaya man. Ay ayatam kadipayla ni Mariel. Maturugtan. Jakpay kaya tapagsaritaan ta itaday ta apanag. Kayat ko ti agin na. Saan, Mario? Kayat ko nga itan ti panagsarita ta. Gaputa saan nga agtal na ti panunot ko. Amok, nagkita kayon. Kasano nga amom? No kasta, talaga nagkita kayo. Kwa. Pangaasim, Mario. Ibagam kanyak tipod no. Di na kon parigatan pahi. No isupay lang ti ayatem.
Nasaysaya ta pumanaw ako dito'y balay mo. Sorry, Christy. Ngam talaga adyak malipatan ni Mariel nga uray anya ti aramidag. Iso pa lang tilinaon ti pusok nga ginggayta. Nagsakit, Mario. Nagsakit. Nga masapul nga aklunat ti kinapudno. Pakawanan na ko, Christy. Saan kan ngagkid daw iti pamakuan? Gaputasipod pa'y. Amukmat ani Mariel ti ayayatam. Nagbalinakla at nga. Amang namnama amayat nag. Di ka madanagan. Inton bigat matlaang. Pumanaw ako. Sa dino ti papanam. Agabrodak. Iti kasta. Malipatan ka. Manang Doria, kaya't kung isublim amin nga inikat mo agamit ni Mariel. Agraman na iti picture. Ha? Kaya't yu asawon, sir. Agawi din dito'y ni Ma'am Mariel. Wan Manang Doria. Ay, nasaya at mat, sir. Iso ti pudpud no arena dito'y abalay. Kayat ko ni Ma'am Mariel ngam ni Ma'am Christy. Tapay mat. Nasingsingpot ka din ni Mariel ngam ni Christy? Nasingpot da mga agpadpada, sir. Ngam nalaglag ang tiriknakin ni Ma'am Mariel. Kastamat tiriknak, Manang Doria. Mas ayatam ni Ma'am Mariel ngam ni Ma'am Christy, sir? Wan Manang. Apay nga rod nga inyawid mo ni Ma'am Christy. Nagkamaliak. Kat, dahil tati pagbabawyak. Kaputan, napasaktak ni Christy. Sa dinungatan nga'y tinagturungan ni Ma'am Christy, sir. Nakunana kanyak nga agabroad ka no. Kaya't ko nga agawid ka ni Jipalay. Ha? Pimanawan ni Christy? Wan. Kunak man no inuta makasarita. Amo na nga dakan iti Pilipinas. Saan mo't lang agtal na ti panunot na. Marik na namat lang siguro, asikapay lang ti ayatek. Kaasimat ni Christy. Amo na ti kinapudno. Isa naawat na ti sitwasyon. Saan mo't lang agtal na ti panunot na. Iso nga, nagdesisyon na pumanaw. Pakawanan na ko, ma. No impilit ko, iditi kayat ko, Mario. Saan ta na pagsaritaan da ita? Tinapatag, nagsublikan kanyak. Diyak kayat ang mapukaw kapay kanyak. Uray siyak, Mario. Diyak ton pulos umadayukan ka. Gaputas si katipyag ko. Ingkarik iti bagik, ajak to ni palubos nga agsina kami kini Mariel. Gaputa na panagnakak iti bagik, nga isolang ti babae, nga ipitpitik ti pusok. Tuy pagayam mo, Mario. Agyaman akpagam Mario iti dayto apakasaritaam. Dayta tay kunada apudno apanagayat, nga urean niya pa iti mapaspasamak, agsabat tulat ta ti dalan yo, ket ituloy yo, tinaputed nga ayan ayat yo. Isu ano maminsan, saan tayo basta agaramid iti desisyon, asaan tayo asigurado, iti kasta, awan to ti pagbabawian tayo. Buena papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ang Mario at taga Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Musika, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.